Kini awak lain mancari nilai ka manusia. Ibadah awak bagantuangan ka urang dek awak. Banyak urang awak amuah, kurang urang awak lamah. Tengok sumbayang awak. Kini nan paliang padiah dek awak, tobaik nan paliang tinggi adolah mangarjakan solat. Berhenti dari kerja maksiat, kemudian apo? Menjalankan perintah, tinggalkan larangan. Intihail awamir wajtinabin nawahi. Nyo ado awak ko tobaik. Tobaik sambalado. Ba tobaik sambalado, kalau sadang kapadihan, hu, bapuyu muncuang surang. Ambo yo, baranti makan lamo lo. Ai, sandiko yo, ha, tapanggang muncuang ambo deh. Ha, ilalah, mati dek padeh, eh. Kok tahu cako ndak ka dimakan dah. 3 hari sudah itu, urang buka larangan. Ha, buka larangan urang, mamanggang lauak kawan di tapi aia. Sudah sambalado asam ai sinan, ha. Rariang pulo lah tasanda meh di api jando nah. Kuaik ko cocok unyi kali. 3 hari patang dipuyua muncuang dek kapadihan. Basobok je lah sambalado je panggang lauak, mahambai salero baliak. Bahulang pulo baliak. Kapadihan baupek pulo baliak. Bisuak ulang pulo baliak. Padihan baupek pulo baliak. Ko tobaik sambalado. Tobaik iko ndak ditarimo di sisi Allah Taala tu. Harusnyo baa tobaik, eh? Ko contoh buruak tapi tapek, Pak. Apo contoh buruak tapi tapek? Tobaik awak harus cando tobaik mangakok ciek ayam. Kan buruak ko, tapi tapek. Baa contoh, eh? Kalau bapak ibu takakok ciek ayam cando nah, tabaun, kuaik. Ciek ayam ko. Kio-kio baulang baliak mangakok mambauni tu. Baki kio ko pakai diluruih kito, ah. Oh, baik, saya, iyo sana. Ah, iyo sana. Baulang cando tu. Baki kio, Bu. Kalau lah tabaun sakali, busuak barang mah. Ha. Astagfirullahalazim. Ciek ayam sana. Tu lai tu sampai mamusi bapusi saduir, ka baju, ka baju urang, ka baju urang tampang ciek nu. Ndak ka talok lai maulang mambauni lai. Bantuak iko teh sipaik kito handaknyo. Sakali kito barubah, "Ya Allah, ya Tuhan, bantu ambo ka untuak dakek kapado Engkau. Mudahan kaki dilangkahkan ka musajik, mudahan talingo mandanga kaji, mudahan mato mancaliak nan elok, mudahan lisan untuak bazikir kapado Engkau." Mintak bantu kito kapado Allah Taala. Kalau ndak tobaik basanda kapado Allah Taala tu, ndak ka talok dek kito malawan dunia ko, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tu mangko sabagian awak di surau mangaji, ha, di lapau bajudi, tu tando ndak talok malawan dunia. Baki kio tu. Di surau santiang maripaik, eh. Ilalah. Ambo ibo bana ati ambo. Kaji ka mati nah, ya taraso bana untuang badan diri. Kalua di surau tibo di meja judi, putuih lo maripaik sinan. Urang bajudi nampak sakalipun buruak karajo urang, tapi ado contoh positif di sinan. Kalau awak cari elok, eh, tatap ado elok, eh. Nyo cando me meja urang. Ha, bakincang no. Surang sinan, baduo sinan, baduo siko ah. Di ma latak e bak contoh urang bajudi? Sipaik. Yang partamo sakali, urang pajudi indak amuah korupsi dah. Main domino batu 28, dibagi ampek manjadi tujuah. Kalau ado nan balabiah die surang, si anu kurang batu e tu. Anam die nyo. Sadar eh, ditungkuik ni baliak. Ambiak lah nu, mano katuju. Ha, iyo ndak? Ha. Kok kalau mancari baiak, Pak, Mak? Tiok-tiok kulik manganduang isi, tiok-tiok isi palik kulik. Pandai-pandai awak manyisiah ni, Pak. Ambiak lah nu, ambiak lah. Ah, piliah, mano katuju. Ditungkuik ni dahulu, ah, piliah lah. Ayo sene, ambo balabiah batu ambo. Ndak amuah aniang me surang doh, batu ambo lapan marasail bajangkin. Amuah lagi dah. Bagi kio dah. Yang kaduo sakali, pintar urangnyo. Cadiak urang pajudi, baa cadiak e? Batu siso limo. Anam limo misalnyo, ampek limo, sagalo macam modelnyo. Sakali serak, dietong e, 97 nyo. Ha. Ndak bacandikoan bagi ciek-ciek don, ndak pakai kalkulator bagi doh. Baranu. Ha. 97. Tulih kawan kali tu. Ha, hebat, hebat dia tu. Nan katigo, makrifat tambuih. Santiang makrifat yang bajudi. Ko di bawah tangan, ko lah asik je manengok batu, eh. Ko balakan, kalau ambo turunkan 45, 45, ko mati balak mandan kawan ko. Tu lah dietong, eh, dak? Di sia balak anam kini latak, eh, dak? Urang pajudi putuih dek, Pak. Ko sinan, wah. Tu balak tigo di paja, wah. Ko balak ampek siko, sabab batu sakian. Ah, putuih mari perek. Ah, mako ko urang bajudi hebatnyo. Ah, jujur, ndak mau korupsi. Pintar, capek mambilang. Nan katigo, putuih tembak ka sabaliak dibuek nai. Ha. Batu manyabuik 2 senti taba, sakian titiak apa dah. Ah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tapi bukan berarti kalau baitu minum-minum lah judi awak, Ustaz, ndak cam itu mukasuik awak. Ndak cam itu mukasuik awak. Apo arti bagi awak? Ado sesuatu nan kito ambiak dalam sesuatu ketentuan yang ado bagi awak. Ha, ado nan ka diambiak di awak, di contoh di awak. Jadi, baa di awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ya. Mako, dalam kalimat tobat awak tadi tu, yakinlah awak di situ ado pertolongan yang lain bagi awak. Buek perubahan bagi awak. Tambah dek awak amal ibadah awak. Jan sampai turun. Naiakkan keimanan awak. Contoh mode dahulu. Awak lah bakurban. Nan bakurban tu harus ditengok e ka diri ndak e. Apo nan ditengok e, batambah ndak iman e sasudah itu dek e. Iyo, Bapak Ibu. Iko bakurban batujuah urang, sekian ikua, sekian lo urang e. Ko bakalompok tujuah-tujuah urang, tigo kalompok lah sekian urang e. Ako kurban pribadi, keluarga dek tong e wak. Tengok dek awak di sinan. Sajak kito bakurban batambah ndak iman awak, harus dipareso tu. Ko jawi lah gabah sikua. Ha, taranak lah mati sikua. Pitih sekian abih malayang. Kalau ndak batambah ibadah awak dek ro, percuma bakurban patang. Ko nan ka ditengok dek awak. Iko sabagian awak mohon maaf. Kami lah bakurban kami. Alhamdulillah. Ayah ai ambo papaja batujuah. Surang me ndak ado ka surau dah. Ayah papaja badah panjang badan ai. Ka surau lah ayah ai. Nyimak paja ko. Ni lalah nye kau. Raso ka putuih pinggang. Badan ambo badah raso e. Damam yang tiok ka surau tu. Iyo ndak awak siko namo e tu. Kalau di awak siko, apo lagi kan sumando Sri Jambak, oh, santiang-santiang. Ko contoh, sado nan tibo datang taruih yo. Iyo ni. Badah main taruih. Ado tu nyimuk cito ah. Anyo banyak cito lai kalau malam tu. Di awak wakatu itu di Batam sabananyo urang lah maningga lo urang itu nan. Cito tingga nyo lai. Hari Jumaik. Tarang abang di surau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hari apo ni ko, Piak? Ceng ko ramai. Hari Jumaik, Bang. Hari Jumaik, iyo. Ndak pai Bang ka Jumaik dak? Apo ni? Badah je kau badan dak. Angek. Mo damam Bang nyo, jan pai lai, di rumah lah, tidua lah ka biliak. Tidua ka biliak disalimuik ni, dek urang rumah jo salimuik taba. Mandi dek paluah, mo ari angek. Main bola baliak lah taranga dek abang kaduo, taranga katik katubah. Alah taranga lo dek urang mandoa urang, ako lah pulang urang ko. Diagak-agak nyo tanyo e, duduak e. Pik. Lah pulang kan, Mak? Rak ti ambo lah, ambo katik lah lalu cakak. Lah pulang katiknyo pulang kan, lah masak nasi kau. Sini litak bagi kalau nan makan kancang ka surau panyagan. Pindah awak siko urang Batam nyo lah maningga urang nan. Anda lah bisa diambiak di sasi lai. Jadi dek awak gali awak namonyo. Gali, maraso bisa manyalamaik diri. Ibu-ibu cam itu pulo. Sumbayang lah, Piak. Nyo ayah paja. Eh, kami urang padusi. Yang susuo nan sumbayang lai tantu dek kami nyo dak. Ko dikecek ma ko barang dah ka ambo. Kami urang padusi. Ha, lah buliah kini sumbayang dak? Dietong-etong lah rek laki ko. Eh, Kok lah 4 ari yo? Lah 5 ari yo? Lah sapakan 10 ari? Lamo teh panjang. Lah babulan batahun, kok kami yang padusi? Itu yang haram lai nan sumbayang. Gali, eh. Ah, gali, eh. Iko pelok di awak. Karena pajalanan kahidupan awak, kok nyampang lah sadang lamah lo awak dijapuik, eh. Sumbayang indak doh. Ka surau indak umpamo doh. Baibadah lain indak doh. Kok pulang kito dalam keadaan itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ndak ado gai tampek lain ka dipiliah dek awak doh. Kecuali narako nan lah kito ambiaknyo. Iyo, uleknyo doh. Sumbayang indak, puaso indak, ka surau indak, Jumaik indak, mangameh amaliah indak doh. Kio-kio ndak ado tampek kecuali narako doh. Itu kandak ati awak andai doh. Buek alasan taruih, buek alasan taruih. Nan lawa laki-laki ko alasan, nan padusi ko alasan. Kecuali mereka merugikan diri, kok nyampang pulang dalam keadaan itu. Apo ka dayo kito? Pintu kubua lah tangango, amaliah indak ado tabao dek kito doh. Anak ayam turun 10, mati sikua tingga sambilan. Kok lapeh nyawo nan dari tubuah, tangan balipek di ateh badan. Iyo, Pak.